Bihar phekjaknai manwi nungwi thwi khorok brwichi borog kokno twiwi no parliament no koklam khwlaina ni nango hwnwi kok tisakha hasteni kwcham montri okra biplab kumar deb sangrong salo kokrok no twiwi no parliament no tongphwlama ni nukjak MP biplab kumar deb kok silchamung Bihar ni hapang Bihar no phekjaknai manwi bai yak kakjak hwnwi saklai phano arawa swnamjak phekjaknai manwi ni tang nogrok khoroksani ulo khoroksa haike no thwi tongo arawo omono Bihar Nitish Kumar hapang ni sak nangya samung khwlaima bagui ongui tongo hwni bo saka kwcham montri okra biplab kumar deb sangrong sala parliament o kokrok no twi no urpati laijak बिहार में 40 लोगों की मौत हो गई और इसके लेके हाउस को चर्चा करनी चाहिए, विषय आनी चाहिए। Bihar omo hai pati mungno khursawi kok saya Bihar hapang phiaba je hastewo chuakro grini hwnwi saklai jakha arano haike thwi tongo borog rok. Bio report kok khorang.